Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sungai Aua, Pasaman Barat, nagari banamo Aia Haji. Oi anak-anak ambo nan padusi, tutuiklah aurat, supayo taruih tajago harago diri. Lai tadanga di kalian tu? Kemudian, kepada bapak-bapak nan ahli hisab, ambo mamohon sangat, ya kan, salamo ambo mangaji, apak bapuaso marokok labiah kurang sajam. Beko tutuahlah sampai abih di lua. Nan ambo hormati, sadonyo kami nan laki-laki ko, Bu, itu niniak mamak sadonyo, tamasuak Pak Kapolsek, Pak Babinsa. Karena beliau seorang laki-laki, tu dikamanakannyo mamak. Mako ndak ambo sabuik ciek-ciek, nan ambo hormati niniak mamak urek tunggang pucuak nan bulek di nagari. Dahan rampak daun nan rimbun jo pusako, putiak labek buah nan masak, makanan anak kamanakan. Nan badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabeh, badaun rimbun jo adaik, babuah kato nan bana. Mudah-mudahan niniak mamak sadonyo sehat wal afiat. Nan sangat ambo muliakan alim ulama, nan basuluah tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat. Kok duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua. Tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata, aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari. Kemudian nan katigo, bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, sumarak anjuang paranginan, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Kok lapa paruik kami, tampek mintak nasi, kok auih, tampek mintak aia. Mudah-mudahan bundo kanduang tetap sehat wal afiat. Nan kami sayangi generasi muda, parik paga di dalam kampuang, pamaga koto jo nagari, pambangkik batang tarandam, papuih malu di kaniang, panjawek kato tangah medan, panyambuik tamu tangah rumah. Bungo satangkai di halaman, pamenan ayah jo bundonyo, ubek jariah palarai damam, sidingin tampa di kapalo. Kutiko kalian ka lahia, kami mandoa kasadonyo nak. Doa dianta aia mato, lalu mambubuang masuak ambun. Tabang manyisiak-nyisiak awan, lapeh ka langik tujuah tingkek, tibo di aras kabasaran. Di sinan gantiang putuih, biang lah tabuak, pintak buliah kandak balaku, ananda lahia ka dunia ko. Maso ketek kami aja mandi, lagak gadang diaja makan, dibalikan subang jo galang, sarato maniak ganto balampih. Dari ketek kini lah gadang, lah jadi anak bujang jo anak gadih. Siang disuruahnyo sikola, malam diajanyo mangaji. Anak gadih jo anak bujang masak pangaja, bak baniah satangkai padi. Guno cubadak diladangkan, ka ganti baladang lado, gunonyo anak kami gadangkan, ka pambimbiang kami kok tuo. Mudah-mudahan anak muda kami, yang laki-laki, yang perempuan, pertama, terus tegakkan salat. Yang kedua, tinggalkan maksiat dan mungkarat. Yang ketiga, jauhi narkoba dan minuman keras. Yang keempat, bersumpahlah dengan Allah tidak akan melakukan LGBT, sodomi, dan cinta-cinta yang meleset dari peraturan Allah. Semoga kampung kita ini dipelihara Allah dari azab. Kalau sudah banyak maksiat, baik melalui HP, baik melalui TV, baik secara online, baik secara manual, semenjak dulu musibah itu akan didatangkan oleh Allah berat, dan tidak satu pun manusia mampu menangkal musibah itu. Sumatera Barat pada tahun ini sangat dicoba dengan musibah itu. Satu, di kampung saya di Agam, kemudian ada lagi di Tanah Datar, ada lagi di pesisir selatan. Kaum muslimin, saya bertanya kepada orang yang dapat menghindar, dilihatnya dari samping. Kecepatan galodo tu, Pak, turun dari Gunung Marapi, kira-kira secepat pesawat melarikan jamaah ke Tanah Suci. Jadi, kecepatannya galodo itu turun dari gunung, membawa tanah, membawa batu, membawa pasir, itu 1.400 kilometer per jam. Nah, ado lari awak nan sakancang tu? Ya kan? Abak ka lari. Di siko kami jauah dari gunung, Pak Ustaz, lauik dakek atau jauah? Dakek. Tantara Allah tu aia, tanah, api, angin. Lai ado pernah mancaliak angin baitu? Rumpun buluah bara tagoknyo jo rumpun batuang tu, tangga dek angin puntiang baliuang tu, nyo angkek ka ateh. Atok rumah ko sadonyo nyo angkek ka ateh. Ya kan? Ah, kalau tibo nan sarupo itu, ndak bisa kita menghindar. Maka anak-anakku remaja, nan disampaikan Pak Wali tadi, nan ketek sibuk game online, nan mudo-mudo judi online, nan gaek-gaek bautang sacaro online. Ya kan? Ah, itu kini. Jadi media sosial, kaum muslimin, digital sekarang ini dipergunakan banyak untuk maksiat. Ya kan? Kalau datang lagi azab yang lebih besar, izas sama'un fatarat, langit akan diruntuhkan oleh Allah. Wa idzal kawakibun tasarat, bintang-bintang berjatuhan. Wa idzal biharu fujirat, seluruh air laut akan tumpah ke daratan. Awak mengenal tsunami baru, Pak, di Indonesia ko kan kutiko di Aceh. Tsunami tu alun bara lai tu, Pak, ndak tangguang takuik awak. Nanti wa idzal biharu fujirat. Ndak ado lai di aia Bangih, di Sasak, di Sungai Aua, di Ujuang Gadiang, abih di aia tu. Kapan itu? Setelah hari kiamat. Jadi, apak-apak jan mintak umua panjang jo. Basobok jo hari kiamat tu ko sansaro, Pak. Ya kan? Urang awak kan baitu, Pak. Doa duo sajo. Ah, doa, Pak. Umua panjang, rasaki murah. Lah pansiun, Pak, jo rasaki ka murah, Pak. Baladang angok lah sasak, ya kan? Maojek ari dingin. Ka sawah pangkua lah gadang, ndak talok lai. Nasi dingin se lah baambuih. Ado urang baambuih nasi dingin? Ado urang nan sasak angok. Hanyo ambuih nasi dingin. Mudah-mudahan semuanya, kalau kita bekerja sama, sama-sama bekerja, saiyo, sakato, sakacak, sagamak, saayun, sapakuak, ulama, niniak mamak, petugas-petugas nan didahulukan salangkah, bundo kanduang, pemuda, pemudi. Ya kan? Kalau dengan kebersamaan, maksiat itu bisa diberantas. Mudah-mudahan Sungai Aua selalu aman. Amin. Ya Rabb. Jadi, dari anak ambo protokol tadi, judulnyo meningkatkan keimanan dan ketakwaan serta kebersamaan. Partamo, kito caliak dulu. Ado nan apak-apak, nan hadir jo ibu-ibu di musajik ko, kalau nyo kecekan di urang ndak baiman, amuah ndak? Ambo salah manjawek yo. Ustad dikecekan ndak baiman, lai amuah? Indak. Ya kan? Saya beriman. Ya kan? Nah, tapi apakah iman itu membaca rukun iman yang enam? Itu bacaannya. Iman tu ndak pernah tampak, Pak. Samo jo listrik. Listrik ni bisa diliek? Ndak. Cubolah bantangan kawek gak duo di tanah, ciek aliri listrik, ciek ndak. Itu mata kita akan sama saja melihat. Ya kan? Kawat yang telah dialiri arus listrik, nan indak samo sanampak di matonyo. Tapi kalau diresek nan pakai listrik tu, Pak, ah, kalau tinggi na tegangnyo, nyo bantiangan awak. Kalau agak randah, lakek awak. Kita tetap akan meninggal kalau lakek. Karena apa? Yang dikejarnya adalah jantung dan darah. Orang yang tidak bisa ditolong kena listrik itu, maka badannya akan hangus, darahnyo masiak sadonyo. Abaranlah ka sakiknyo mati kena listrik tu. Iya kan? Di sound system ko, mangko tadanga ka lakang, karano ado arus listrik. Bola baa mangko bercahaya, karena ada arus listrik. Listrik ndak kelihatan, tapi yang nampak bahwa sesuatu yang hidup, adanya aliran listrik, mangka nampak dia. Jadi, kalau kita beriman, kita beramal saleh. Jadi, bukti dari iman itu beramal saleh. Badamino sudah sambayang Isya, malakik pukua 12, lai amal saleh tu. Sudah sambayang Isya tu duduak di lapau malakik jam 12 malam, mampok meja tu, ah. Lai amal saleh. Jawablah dengan jujur, jan aniang sajo. Lai amal saleh tu? Indak, ah, tu. Ah, tinggalah itu lai. Yang hiburan itu mendekatkan diri kepada Allah. Seluruh permainan akan melalaikan ibadah. Benar atau tidaknya bisa kita buktikan. Kalau awak badamino sampai jam 12 malam, tibo di rumah dibuek lo kopi, alah takalok jam 2. Jan lai ka salat tahajud jago, salat subuah se indak. Jago subuah, indak lo salat. Ado putiah di bawah bibia ko, dek lalok manungkuik, awak bituan se. Ah, tu minum kopi. Jadi, seluruh permainan akan melalaikan beribadah. Sedangkan mati ndak bisa diprediksi. Ya kan? Nah, apalagi kaum muslimin, para jemaah, judi itu pakai pitih lai. Nah, itu kaum muslimin, kalau urang kapia se mangarajoan itu, tu ndak apa-apa. Nyo lah jaleh kapia. Kiro-kiro urang Islam ado ndak nan bajudi? Nah, coba bayangkan. Ah, kalau dikecekan urang mode itu munafik, berang ndak? Ah, urang munafik ko pasti berang. Ya kan? Nah. Kaum muslimin, para jemaah, kalau orang Islam meninggalkan segala maksiat, ndak ado judi, ndak ado minuman keras, ya kan? Ndak ada. Yang haram-haram itu ditinggalkan. Kenapa? Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Sesungguhnya salat yang benar itu, orang yang benar salatnya akan meninggalkan judi, akan meninggalkan tuak, akan meninggalkan narkoba, akan meninggalkan LGBT. Kalau indak, banyaklah urang Islam di Indonesia ko, Pak, lah disahkan di DPR RI, Pak. Lah banyak negara, Pak, nan masahkan LGBT ko. Urang laki-laki minta dinikahan jo laki-laki. Panyakik model itu tu dulu di umat Nabi Lut. Kini lah pindah ka nagari awak. Narkoba, Pak, itulah sampai ka dusun-dusun. Baa mangko bisa sampai? Ado oknum, Pak. Ya kan? Itu galehnyo. Jadi, kalau ambo agiah pantun lai ndak, Pak? Payokumbuah Koto Suliki, koto nan ampek di tapi bukik, ka Suok koto nan gadang, tampak nan dari Gunuang Sago. Baa kok lah lai nagari kami kini, makin diubek makin sakik, tawa taserak biso nan datang, dukun maubek lah damam pulo. Di kalau lah petugas nan mangarajoan itu, Pak, itu dukun maubek nan lah damam. Itu, awak ndak manuduah institusi doh, Pak, tapi oknum nan karajo di sinan. Ya kan? Ambo wirid ka Pakanbaru, Pak, sambia badiang nasi masak, sambia bakayuah biduak ilia. Kalau kami wirid jo Pak Bas ko ka Pakanbaru, itu sapakan sinan se. Tuka-tuka masajiknyo. Ya kan? Ado wirid tu subuah, ado zuhur, ado magrib. Jadi ka hotel dituruiklah ambo dek kapalo pinjaro. "Buya, Buya, dek lai siko, kami paginyo. Bisa ndak wirid ko kito bawo ka pinjaro?" Ya kan? Bisa. Partamo pinjaro laki-laki, sudah tu pinjaro padusi. Pinjaro padusi tu, Pak, mulai se ambo ka mangaji, ambo lah tabik tangih. Anak padusi gadih-gadih rancak nan tatahan tu. Sinan. Itu kaum muslimin, 95 persen kecek kapalo pinjaro tu, tu terlibat narkoba. Ruponyo mengedarkan narkoba ko, Pak, jadi agen awak. Sakilo sajo, Pak, lalu di awak, bisa dapek pitih satangah miliar. Ndak tatangkok awak doh. Aku tergiur urang karajo itu. Tatangkok kanai nyo 10 tahun. Ya kan? Kalua, nyo ulang baliak, kanai 25 tahun. Ya kan? Jadi, kalau petugas tu, kalau manuruik ambo, tapi nagari awak ndak Cino doh, nagari Indonesia. Di Cino tu, kalau kapalo polisi tu tatangkok narkoba, itu dipotong kapalonyo, Pak. Ditahan lu, babarapo bulan ditahan, kemudian dibawa bajalan ka nan rami, dipacaliakan ka masyarakat banyak, Pak. Iya kan? Akonyo, urang nan mangarajo maksiat, nan jadi petugas. Alah sudahnyo tonton di masyarakat, dipotong kapalonyo lai. Iya kan? Kalau di Indonesia, potong tahanan, tanyolah ka polisi ko. Ndak potong kapalo doh. Atau kan ndak jaran-jaran urang. Atau banyak nan mudo-mudo maniru lai, nyo ka dipotongnyo tahanan. Cubolah nagari awak. Di urang potong kapalo, potong tangan, potong kaki. Urang bazina didera. Di awak kalau tangkok urang bazina, mandando se 10 karuang simin. Itu sih. Ini. Jadi, di nagari awak ko, Pak, hukum bisa dipamainkan urang. Nan mampamainan urang ahli hukum. Di dalam pangajian, Pak, ndak buliah demo ko doh, Pak. Dalam paraturan Islam nan sabananyo, ndak buliah demo-demo tu, Pak. Walaupun di Indonesia dibulihan. Ya kan? Tapi kadang-kadang maliek ketidakadilan. Ado si Marsinah namonyo dulu mancilok coklat. Ya kan? Tu ndak bisa diilangan carito tu doh, Pak. Nah. Bara kanai, ndak bisa dibela. Si Masiku lah bara lamonyo ilang. Ya kan? Ilang atau disuruah ilang? Ini, Pak. Aja itu. Jadi, kita masing-masing ini sama-sama berfungsilah kita memelihara anak kamanakan ini. Ibu-ibu, jan dibalialah anak-anak awak nan ketek ko HP Android. Ya kan? Sadangkan urang gaek lah lamo kamatian bini, Pak. Acoknyo caliak nan porno di HP ko, hanyo perkosa cucunyo. Apo lai anak mudo, lai tadanga dek Apak tu. Ya kan? Ko bapaturuikan se anak apo? Urang gaek lah umua 75, nyo lah lamo kamatian bini. Ah, nan nyo caliak di HP ko ndak Al-Quran doh. Ambo lah ambo suruah anak ambo, Pak, ilangan sagalo nan buruak ko di HP ko, yo. Lah nyo ilang dek anak ko, bisuak nyo tibo lo dia. Nyo masuak lo dek urang baliak, Pak. Atau. Jadi awak sajo lai kaum muslimin mengendalikan diri. Ya kan? Kalau tangan awak tu, bapak-bapak, barek ka maksiat, atau itu se nan nyo cari. Samo jo pertanyaan urang ka Buya Hamka, Pak. Buya Hamka ko, Pak, dek punyo percetakan majalah. Apak di tahun 60-an, kalau suko mambaco majalah Buya Hamka, a namo majalahnyo kan? Kalau nan mudo-mudo ko mancongong-congong sajo, manyo alun lahia lai. Namo majalah Buya Hamka kan? Nan sagaek ambo. Apo majalah Buya Hamka, Pak? Nan umua 72. Panji Masa, ndak ado nan umua 72, ndak picayo ambo ko. Barati ndak mambaco. Barana buku ka dicek-kecekan, kalau urang ndak mambaco, bantuak ayam gadang masuak surau sajo ditanyo. Ah, Panji Masyarakat namonyo. Majalah Buya Hamka tu. Jadi, beliau bisa berkunjung ke 70 negara dengan uangnya. Kalau kepala-kepala daerah bisa berkunjung ke kepala negara, tu biaya rakyat, dari rakyat diambiak tu, Pak. Namonyo SPJ. Abuya Hamka ko jo pitih pribadi. Ditanyo urang liau, "Buya, ado ndak Buya ditelepon dek urang-urang padusi nan manjojoan diri kama-kama Buya pai tu?" Kan ndak nagari awak lah. Sarupo di barat tu ge bebas. A jawab Buya Hamka, Pak, "Kalau engkau pergi berkunjung ke suatu negara, a nan ka engkau cari ka sinan, misi engkau a, itu sajo turuik." Ya kan? Tapi kalau niat engkau di dalam tu untuk mencari itu, di Jeddah se ado, manga di Eropa. Di nagara Arab tu se ado. Malah urang Arab nan kapia tu, Pak, tari paruik namonyo. Tu bajalanjang tu, Pak. Jadi, jawab Buya Hamka tu lah nan ka kito tiru. Di kama awak pai manga. Ya kan? Itu nan dipatamuan Allah jo awak. Kalau kito ka pai manuntuik ilmu, itu nan ka dipatamuan Allah jo awak. Tapi kalau nan negatif, nyo patamulah awak jo Allah jo itu. Ini bapak-bapak dan ibu-ibu. Makanya kepada yang muda-muda ya, pergunakanlah HP anak-anak ambo untuk mencari pahalo, jan untuk mencari doso. Kan banyak kajian-kajian dalam HP tu. Ah, itu nan kito tonton. Kajian itu kalau kita amalkan, itu yang akan menyelamatkan kita. Ado duo kecamatan di Kabupaten Agam. Namonyo nan partamo Banua Ampu, nan kaduo Sungai Pua. Dahulu ciek kecamatan tu, atu dimekarkan. Jadi, remaja-remaja ko, Pak, kabanyakan di Sumatera Barat, kalau kita memperingati hari kemerdekaan, akan nan diadoan tu nan ndak bamanfaat tarasonyo. Ah, tu, mamanjek batang pinang. Tu mamakan karupuak bagantuangan di tali. Samo jo baruak. Iya kan? Ah, sudah tu pacu karuang. Iya kan? Ternyata wali nagari, Pak Camat di Banua Ampu tu, jo di Sungai Pua, dia sudah berpikir maju. A nan nyo undang memperingati hari kemerdekaan itu untuk disaksikan oleh remaja, dan remaja juga sudah sepakat, ya kan? Pemuda, Karang Taruna, remaja masjid, ya kan? Itu nan diundang BNN, Badan Narkotik Nasional. Ambo diundang mangaji untuak manutuik. Indak ado maso depan lai kalau urang nan lah kecanduan narkoba tu. Iya kan? Ambo dek sakali tu lo mancaliak tayangan videonyo baru. Jadi ado nan nyo saik tangannyo tu, ah. Atau nyo minum darah tu. Pitih ndak ado lai, pitih urang gaek nan ka dicilok ndak ado lai. Nyo sadang, sadang, a namonyo tu, sadang mambutuhkan. Ambo tanyoan ka urang BNN ko, "Baa mangko darahnyo tu nyo minum tu, Pak Polisi?" cek ambo. "Di dalam darah tu, Pak Ustad, indak ilang gak 2 tahun narkoba tu," cek. Jadi nyo minum darahnyo tu, segar nyo baliak. Tapi setelah itu, nyo tingga jangek pambaluik tulang sajo di ma duduak itu. Nan kecek awak nyo zikir je. Iya kan? Abih ko mati sajo. Jadi narkoba itu bisa membunuh masa depan dunia, apalagi masa depan akhirat. Nyo jolongnyo nak, anak-anak bujang yo, jolongnyo mancubonyo. Anggota DPR itu kan lah banyak titelnyo, ado nan MM, ado nan MM, MMC, bamacam-macam titel, tapi dek ulah mancubo saketek, lu nyo suruah dek kawan, akhirnya kecanduan. Ya kan? Nah, ini, itu bahayanya. Jadi, di era digital nan dikecek Pak Wali tadi, orang banyak mempergunakan kepada yang negatif. Ya kan? Kalau dulu urang main buntuik itu lah, mangko banyak judi online tu kini. Yo, ndak mambuek-buek apo lai doh, Pak. Ndak mambuek angko-angko di karateh lai doh. Basarik manangkoknyo, Pak. Nah. Jadi, awak paralu berjuang lai untuak diri-diri anak-anak awak. Sabab kini lah banyak paga makan tanaman. Urang nan ka diarokan untuak manjago, itu nan bakhianat. Kini batanyo ambo ka Apak-apak, longsor, banjir gadang, nyo bawo tanah sirah ka bawah. Apa panyababnyo, kiro? Ari paujan gak sabulan, utan lah nyo tabangi di urang. Jadi, utan tu lah gundul. Ndak ado panahan aia lai. Kalau utan tu lebat, ya kan, turun aia tu ndak anu ka tanah tu. Aia tu masuak ka batang kayu, kemudian kalua ka ureknyo, jadi mato aianyo. Tapi kalau utan lah ditabangi jo sinso, ya kan, atu gundul. Ujan sari gak sabulan, Pak, tajadilah banjir bandang. Nyo bawo tanah merah tu ka bawah, nyo timbun kampuang. Kini pertanyaan ambo, ado ndak yang namonyo di utan tu urang utan? Urang utan ado ndak? Lai. Duo namonyo tu simpanse, orang utan. Kini pertanyaan, urang utan nan tingga di utan tu, ado ndak nan manabang utan? Ado. Jadi, nan manabang utan ko urang utan ndak babulu. Ha, manangkoknyo susah. Nan punyo sinso si garambeh, tumbuahnyo siko. Nan maagiah izin si jambang, tumbuahnyo siko. Nan manyadioan oto pambawo jo kapa si jangguik. Nan jadi agennyo si sunguik, nyo sumo siko se tumbuahnyo, abang nangkoknyo. Itu kajadian-kajadian, Pak. Jadi, nan dikecekan Pak Wali tadi, kito awasi salah pariuak awak masiang-masiang. Kalau rusak generasi ko, Pak, pemimpin maso depan punah, Pak. Mako nagari awak ko pindah ka nagari urang lain. Urang lain manguasoi lai. Sabab generasi nan ka datang tu generasi teler sajo. Ya kan? Lah dirusak sadonyo. Jo narkoba, jo minuman keras. LGBT tu, Pak, nyo tayangan dek bapak nan karajo di BNN ko. Iko mungkin nan ikhlasnyo nyo karajo, lai berkeinginan nyo memperbaiki bangsa. Urang LGBT tu, Pak, akienyo nyo sakik, badannyo baulek di dalam. Baulek di dalam, tingga kulik se lah, dagiang abih, tapi indak mati. Itu bertahun-tahun baitu se di rumah sakik. Ah, sakali-sakali inyo maringik. Diberi oleh Allah azab dunia. Lah 16 tahun, lah 17 tahun, baru mati. Ah, itu urang nan mangarajoan LGBT tu. Ah, namo panyakiknyo tu, Pak? Kecek dokter namonyo AIDS. Bisa jo AIDS tu singkatan antaro iblis dan setan. AIDS antara iblis dan setan. Jadi, orang itu sudah dipengaruhi iblis. Kalau laki-laki nikah samo laki-laki, Pak, pabilo ka baranak? Pasti manusia ko punah sudah tu lai. Padusi lo nikah samo padusi, lesbian namonyo, pabilo ka dapek katurunan? Ah, praktek-praktek itu tu ado di dalam HP tu. Anak awak nan makai HP ko ndak pernah masuak pesantren, ndak pernah mangaji. Ya kan? Sadangkan anak bagi kito, kito arokan manjadi anak saleh. Kalau dapek awak anak saleh, baa? Lah basatu tubuah awak jo tanah, awak nyo doaan taruih. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Iya kan? Tapi kalau lah anak ketularan narkoba, LGBT, sodomi, bazina, iya kan? Nah. Jadi, ambo yakin, bapak-bapak, anak-anak nan terlibat begal tu, ya, tu nyo lah dipangaruhi dek apo tu. Kemudian ado anak-anak di jalan rami, nyo malengah, tapi ya, itu ondanyo nyo pacu kancang-kancang. Kutiko nyo lah jatuah di jalan, Pak, lah mati, kiro muncuangnyo baun minuman kareh. Jadi, inyo malarian onda kancang-kancang tu sadang mabuak. Ha, baun minuman kareh muluik. Ah, coba kita lihat, bapak-bapak, yo payah manyalasaian masalah ko di nagari awak. Japang manyambah matoari. Kabanyakan tu agamonyo itu, tapi Jepang itu banyak lagi ndak melaksanakan agamanya. Samo jo urang awak Islam, tapi ndak sambayang, ndak puaso, bajudi, agamonyo tatap Islam. Japang banyaknyo situ, agamonyo Sinto, tapi ndak nyo jalankan lai. Ya kan? Cuma ado kalabihannyo, ha. Dari teknologi otomotif, dia merajai seluruh dunia. Ado awak ndak? Di awak kadang-kadang, Pak, dek randahnyo SDM urang awak ko. Nah, Kalau kito liek, Pak, di Pasa Simpang Ampek tu, kiro-kiro ado ndak urang dari jauah manggaleh ka sinan? Indak urang siko nyo doh. Tapi nyo kesempatan pasa awak tu untuak manggaleh-galehnyo. Ado ndak? Ado, Pak. Ado nan awak urang sinan, Pak. Hanyo duduak se di tapi jalan tu, di trotoar. Nyo cari pitih kareh ko duo, hanyo itu se jangguiknyo, sajak pagi sampai sore. Balai ari kini, balai ari kini. Rumah dakek pasa, tapi pamaleh. Jepang tidak ada seperti itu. Anak-anaknya kreatif semua. Ya kan? Jadi, kalau kita tidak ada kesibukan-kesibukan yang positif, setan maarah awak ka nan negatif. Jadi, kalau anak-anak mudo awak ko lah dirusak jo kemajuan-kemajuan nan indak pandai kito memilah-milah dan memilih, ndak bisa kito menseleksi, ya kan? Mangko calon pemimpin ke depan itu ndak orang baik lagi. Itu akan berdampak lama-lama. Lambat laun akan berdampak. Jadi, ibu-ibu mudo, ibu-ibu mudo nan baumua 49 ka bawah, itu anak dek ambo tu. Ya kan? Sebahagian anak kita arahkanlah ke pesantren. Ya kan? Kalau anak-anak yang terdidik dengan agama, ya kan, dengan niat yang tulus, kita doakan dia, dia akan menjadi ulama nanti. Ulama kalau bersatu dengan umara yang baik, maka umat ini akan jadi baik. Itu mangko kato Rasulullah, "Sinfani min ummati, iza salaha, salahan nasu jami'a, wa iza fasada, fasadan nasu jami'a." Ada dua golongan dari umatku, kalau mereka bersatu seia sekata, ya kan, berbuat baik keduanya itu, akan baik seluruh manusia. Wa iza fasada, kalau rusak dia, akan rusak seluruh manusia. Jadi ulama jo umara itu harus satu kata. Haram kato ulama dalam kaji, dibuek paraturannyo dek umara di nagari itu. Tibo di wali nagari, dibuek perwana, peraturan wali nagari, kecek ulama iko ndak buliah, haram. Ditunjang kecek ulama tu. Tapi kalau ulama jo umara samo jo alu kincia, lai tahu apak alu kincia? Dahulu urang manumbuak padi jo kincia, Pak. Kincia ko baputa jo aia tu. Samaso ambo ketek, disuruah dek urang gaek, "Di, iyo biai, ang antaan jamua ka kincia yo. Padi sudah masiak bajamua ko, Pak, diantaan ka kincia tu." Lah sapakan jamua tu sinan, disuruah dek urang gaek manjapuik baliak. Kok lah jadi bareh padi awak tadi, ang japuik yo. Alah pai ambo ka sinan. Kecek urang kincia tu, alun lai, cek. 3 ari lai ang kamari, cek. Sabab banyak jamua diupahan urang siko, cek. Baa mangko lamo padi jadi bareh dek kincia tu, Pak? Alunyo ndak sarantak, ciek ka ateh, ciek ka bawah tu. Nyo bunyinyo se nan kareh, katuntang. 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 Ciek ka bawah, ciek ka ateh, ciek ka bawah, ciek ka ateh. Ndak pernah saiyo sakato. Jadi, kalau ulama dengan Al-Quran dan Sunnah mengharamkan sesuatu, ya kan? Urang nan mamarentah di nagari itu harus manunjang ulama tu. Kadang-kadang oknum ko, Pak, nyo mambacking maksiat. Nyo lawan ulama ko, nyo kaji di ulama ko, ulama ko ditangkok. Ya kan? Itu sadang kami mangaji. Itu nan mambeking petugas, Pak. Petugas nan digaji rakyat, Pak. Ya kan? Apa caro? Jadilah sairiang batuka saruang, salisiah batuka jalan. Jadi, saya doakan urang nan karajo di pamarintahan di Sungai Aua ko, jo ulama saiyo sajalan lah. Kito ndak ingin, bapak-bapak, nagari awak ko diazab Allah. Bara na ka ingkar manusia, Pak, kalau lah basobok jo azab Allah, tibo lo malaikat maut ka mancabuik angoknyo, nyo mambana mah, Pak. Lai namuah panuah badan itu ditato, santiang karate jo kungfu, ya kan? Pinyo babuek maksiat se. Tibo malaikat maut, nyo mambana. A katonyo, "Farji'na, baliakan ambo, jan dimatian ambo dulu. Baliakan ambo baliak ka Sungai Aua." "Ka manga waang?" kecek Allah. "Na'mal salihan inna muqinun, ambo ka baamal saleh dan mayakini." Sajaek-jaek manusia, kutiko malaikat maut ka maambiak angoknyo, mintak bambana untuak jan diambiak dulu. Bacolah Al-Quran. Kalau kini ko iyo mah, Pak. Tapi kalau tibo malaikat maut, kalau kini ko banyak urang takabua. Iya kan? Ah, jan bajudi juo lai. Iyolah. Adolah takadia lo ka bajudi ko mah. Kok masuak narako no nanti kalian basamo-samo, ndak ambo sorang sajo. Iya kan? Itu kecek kini, alah ka tibo malaikat maut, nyo manyasa mah, Pak. Nan mangecek itu Allah dalam Quran. "Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib." Berkatalah orang itu, "Tundalah kematian saya, ya Allah, sehari, 2 hari, sebulan, 2 bulan." Apa jawab Allah? "Idza jaa ajaluha," kalau ajal lah sampai, "falan yuakhirallahu nafsan," ndak bisa lagi seseorang itu diubah dari lah ka mati ka iduik baliak, karano ajalnyo lah sampai. Ya. Jadi, kaum muslimin, kato sambutan Pak Wala Nagari tadi pendek. Tapi itu, para jamaah kaum muslimin, ambo garis bawahi, samo-samolah kito bakarajo samo, ya kan, maningkekkan iman, kerja sama untuak maambek sabalun talampau, maminteh sabalun anyuik, manyilam sabalun tabanam, ingek sabalun kanai. Awak kadang-kadang, Pak, lah samporong balauk, lah tasorong baru tahu. Namanya. Itulah, bapak-bapak dan ibu-ibu, tausiah kito malam kini, mudah-mudahan bermanfaat. Kalau ado nan salah, ambo mohon maaf ka bapak, ibu-ibu sadonyo. Semoga Allah mengampunkan kita. Kalau saya berdosa kepada Allah, Allah mudah-mudahan mengampunkan saya. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Buliah ambo bapantun ciek? Dima latak jalan ka Guguak, dakek Pasa Padang Lua, Sungai Tanang jo Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima tadi ibu-ibu pintu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah ambo lapeh jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Ah, pulang lah. Banyak maaf. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.